Princess Asit tinuro di kena sukanod na pitwaan. Sa ayan na muna sa kipito ak narakano na so ko na isukakan ganyo ko sa reatuan tang na kanama kapanggulo lang ko na isa eri nagagawa na pananadam. Maniyang ko na iya mabalabala sudi kang giginaw isang daranaw na maniyang ko na iya mabanta-bantak so kaisit sa bangsa sa eranon. Sa tiga kena pamanaiya, wadin pamanaiya di kena makorop na budi kena maswa ko kipugulo la anakan ko solo po din yun na makapangin sa korkano ka ideoga kena mambuka kasibar. Kamat ano na benar ka udah gua kini bulog arik pisa panton kana margargang pamana iyo bani mapamanag sumang udah pindiri deh. Kamat an benar ka pimbara si patang ko na malamat so antang anakan na ditetag udah suara ko. Pamikira ka na pamanaya Princess Asit tinor na bak mo na ibarat sas nang nagulimpa so di kang gigina yung ingdaranaw na barakan kating kapi amang udah pindari deh. Sa banod na pamangnes ikola marag na gumasawud akakipedr kan ulalaga ka na sa wassalam.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ